Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйата кэлэр ый 14 күнүгэр буолар быыбары көрсө дьон ыйытыытыгар хоруйдуурга туһуламмыт телефон линиятын олохтуур. Быһа линия бу ый 25 күнүттэн саҕалаан сарсыарда уонтан күнүс бииргэ уонна күнүс иккиттэн киэһэ алта чааска диэри үлэлиэҕэ. 701 204 нүөмэргэ эрийэн, быыбарга бэлэмнэнии хаамыытын быыбар туһунан сокуоҥҥа уларыйыылар туһунан ыйытыахха сөп. Россия дьыала министрэ Владимир Колокольцев республикаҕа кэлэн сылдьан тустаах салаа отделларын начальниктарын, сотрудниктарын кытары көрсүһүүлэргэ кэккэ улууска үлэлиир условия мөлтөҕүн бэлиэтии көрбүтэ. Балаһыанньаны тупсарар инниттэн учуолаан Кэбээйигэ, Горнайга уонна Уус Алдаҥҥа быйылгы сылга Россия бюджетыттан үбүлэнэн саҥа дьиэлэри тутуу саҕаламмыта. Бэлиэтээн эттэххэ, улуустааҕы отделлары полиция идэлээх бырааһынньыгын көрсө сэтинньи онус күнүгэр диэри үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Билигин Горнай улууһугар үлэ хааммытын биһиги корреспондеммыт сырдатар. Горнайдааҕы полиция отделын тус састааба 1964 сыллаахха тутуллубут хаарбах туруктаах дьиэҕэ үлэлииргэ күһэллэр. Оттон быйылгыттан тустаах кыһалҕа быһаарыллан федеральнай бүддьүөттэн үп көрүллэн 65 миллион сууммалаах саҥа дьиэ тутуута тэтимнээхтик саҕаланна. Распоряжению правительства эмиэ харчы көрүллүбүтэ. Ону где-то 6 миллион 700 курдук курдук харчыны биһи осваивайдаан бу территория благоустройствотын оҥоруохтаахпыт. Инженериятын, телефонизация, электроснабжение, теплоснабжение уонна бу тас благоустройствотын үлэтин оҥоруохтаахпыт. Биэһин үлэһиккэ анаммыт 805 квадратнай метр иэннээх сүрүн үлэ барар дьиэтин, итиэннэ 100 квадратнай метр иэннээх гараж тутуутун Тулагытааҕы хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба мас иилээн-саҕалаан ыытар. Уопсайа уон үлэһит билиҥҥи кэмҥэ быыстала суох сыраларын уураллар. Былаанынан бу сыл сэтинньитигэр тутуу силигин ситэн толору үлэҕэ киириэхтээх. Ну, каркасный день был бы проект. Каркасный көхтөөн брус баайылардаах үөһэ аллара. Үөһэтиэр эмиэ брус баайылаах материал барыта бэлэм бытар аҕалан иһэллэр. Условия дьиэлэри барытын мас тэрилтэ барытын булан биэрбиттэрэ. Оттон саҥа эбийиэк Бүлүү федеральнай суолталаах суол аартыгар турарынан Упрдор Вилюй тэрилтэ көҕүлээн, манна холбуу суолу хонтуруоллуур сулууспа поһа дьэндэйиэ. Елена Аммосова, Егор Тимофеев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай. Арсыҥҥыттан Дьокуускайга үөрэх үлэһиттэн атырдьах ыйына сүбэ мунньахтара саҕаланыаҕа. Мунньах тутаах боппуруоһунан уһуйааннар үлэлэрин-хамнастарын инники соруктара буолуоҕа. Маныаха бүгүҥҥү күҥҥэ оҕо саадтара төһө бэлэмнээхтэрин уонна федеральнай стандарт туһунан биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Алта сыл кэннэ Парус уһуйааҥҥа улахан өрөмүөн үлэтэ былааннаахтык барар. Кырачааннарга сылаас эйгэ сүрүн сорук. Ол быһыытынан түөрт бөлөх хоһо муостатын олорчу көтүрэн, хаттаан тэлгиллэр. Ону ааһан дьиэ аннынан ааһар канализация турбаларын эмиэ саҥардан тоҕус спутнигы уларытыахтаахтар. Бастакы сентябрьга бэлэм буолуохтаахпыт, оҕолорбутун көрсүөхтээхпит. Ону туох кыалларынан, төһө күүспүт кыайарынан үлэлии сатыыбыт. Подрядчиктарбыт уоҥҥа уон бииргэ үлэлииллэр. Күн бүгүн республика үрдүнэн 751 оҕо тэрилтэтигэр бэлэмнэнии үгэнэ. Үүнэр үөрэх дьылыгар уһуйааҥҥа биэһин икки тыһыынчаттан тахса кырачаан сылдьара былааннанар буоллаҕына, уочаракка турар оҕо ахсаана субу сыыппара түөрт гыммыт биирин кэриҥэ. Быйылгы сылга холобура 6560 миэстэни оҥоруохтаахпыт. Тутуунан үлэлии турар детсадтарга эбии миэстэлэр уонна биир саамай сүрүн суолунан көрөбүт чааһынай индивидуальнай предпринимателлэр бу оҕолору детсад өҥөтүнэн өҥөтүн биэрэн оҕолору ылыахтаахтар. Рудинскай аатынан уулусса 18 дробь 14 А диэн аадырыска бу сылы аһарбакка саҥа оҕо саада дьэндэйиэҕэ. 200 миэстэлээх тутууну Лена Транс сервис тэрилтэ сүрүннүүр. Бүгүҥҥү күҥҥэ улахан уураҕай 60 бырыһыана ситэриллэн, үлэ төгүрүк суукканы эргиччи тигиниир. Чистовой отделка хаҕаланна, отопление, водопровод, вентиляция оҥоһулла турар. Кырыыһата бүгүннэргэ бүтүөхтээх оҥоһуллан. 2600 метр иэннээх Күнчээн оҕо саадын маҥнайгы таас угулаата былырыын саас ууруллубута. Оттон сайыҥҥы былдьаһыктаах күнү баттаһа сэттэ биригээдэ күүстээх үлэҕэ туруммут. Заявка срок сдачи буолуохтаах. Онно этиҥҥэ бары үлэ хамнаан тыбыарты бүтэн эрэр. Работа идет ускоренными темпами. Начали мы полную силу после майских праздников в мае месяце. И вот на сегодня, на 20 августа, грубо говоря, у нас уже выполнение, в общем-то, мы приступили к внутренней отделке. Саҥа уһуйаан 16 кварталга күүтүүлээх улахан тутуу. Бырайыак быһыытынан дьиэ ис бараана сахалыы моһуоннаах буолуоҕа. Маны таһынан тас өттүгэр билиҥҥитэ ханна да суох ураты тупсаҕай оҥоһуулаах аҕыс площадка кэккэлиэҕэ. Бу тутуу уратыта диэн чааһынай уонна государство кыттыгас үбүлээһинин ньыматынан олоххо киириэҕэ. Биллэн туран, тутуу аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир буолуоҕа, манна 200 оҕо аҕыс бөлөҕүнэн сылдьыаҕа. Республика үрдүнэн быйылгы сылга 14 оҕо саада тутуллан, ааны тэлэччи арыллыаҕа. Биллэрин курдук, кэлэр сылтан бары уһуйааҥҥа федеральнай государственнай стандарт олоххо толору киириэҕэ. Ирдэбил уратыта уонна үтүө өрүтэ диэн инники күөҥҥэ сайыннарыылаах үөрэх өрө тутуллуоҕа диэн педагогическай наука кандидата Ольга Степанова этэр. Оттон ол дэгиттэр сайдыылаах ыччаты бэлэмнээһиҥҥэ улахан суолталаах. Оскуолаҕа киирэригэр чөмчүк саастаах оҕо инициативнай буолуохтаах, үрдүк үөрэххэ үөрэххэ тардыһыылаах буолуохтаах, улахан дьону кыра оҕолору бэйэтэ оҕолору кытары уопсай тыл булар буолуохтаах. Күн сарсыҥҥыттан педагогтар атырдьах ыйынааҕы сүбэ мунньахха мустуохтара. Маныаха оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин эмиэ болҕомто киинигэр туран саҥа сыал-сорук чопчуланыаҕа. Екатерина Мосова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ньурба оройуонугар доруобуйалара хааччахтаах эдэр дьон ахсаана 400-тэн тахса. Кинилэртэн быйылгы үөрэх дьылыгар биэс оҕо инбэлииттэргэ аналлаах республикатааҕы техникум-интернат нөҥүө дистанционнай үөрэхтээһининэн идэтийбит үөрэҕи бүтэрбитин туоһулуур диплом ылла. ЭВМ оператора идэни баһылаабыт Ньурбачааҥҥа олорор Вася Романовка Ньурбатаа устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Вася оҕурдаҕыттан бастакы группалаах инбэлиит, ол эрэн сырдыкка үөрэххэ тардыһар уолчаан дьаныардаах дьарык көмөтүнэн сөбүлүүр идэтин баһылаата. Уол дистанционнай үөрэхтээһин ыларыгар республикатааҕы инбэлииттэр техникум интернаттара ыыппыт компьютердара улаханнык туһалаата. Онтон үөрэнэн бүппүттэрин кэннэ бу компьютер атын оҕолорго бэриллэр. Онтон правительство постановлениенан эбии техническай средстволар, реабилитация техническай средстволарыгар бу компьютер биэрээһинэ перечеҥҥэ киирэн турар. Онон кэнники кэлэр сылга Василий эмиэ бу компьютер ылааһыныгар эмиэ үлэни тэрийиэхпит, компьютер ыларыгар үлэлиэхпит. Барыта 54 сыана кэчигирээбит профессиональнай үөрэхтээһини туоһулуур күөх диплому Вася Романов уон үстэте үөрэнэн ылла. Оҕо эрдэҕиттэн үөрэххэ дьулуурдаах уол бу дистанционнай үөрэхтээһини улахан уустуга суох баһылаабыт. Инникитин да билиитин өссө кэҥэтэн компьютерга программа оҥорор баҕалаах. Фотошоп хатыыбын. Чэпчэки программа бүттэ Photoshop үлэлииргэ? Холоос. Билигин өссө туохха үөрэниэххин баҕараҕыный инникитин? Компьютерный программанан оҥоһуохпун баар. Вася Романов бииргэ төрөөбүт икки эдьиийдээх уонна быйыл бэһискэ киирэр Мирослав диэн бырааттаах. Мирослав убайын курдук эмиэ үөрэххэ олус дьоҕурдаах. Иккис кылааска диэри оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэммит. Билигин инбэлииккэ тахсан дьиэҕэ олорон үөрэнэр. Кыра уолум бэһис кылааска киирэр быйыл. Үөрэҕэр үчүгэй. Онон оскуолаҕа баран үөрэниэхпитин баҕарабыт. Ону коляскабыт суох. Инньэ гынан кыайан баран үөрэнэр кыахпыт суох. Коляскалаах буолар идиэм этэ уонна аҕалыам этэ үөрэнэн бүппүтүн кэннэ. Иккиэн билиит оҕолорун көрөн-харайан олорор ийэ барахсан уолаттара тоноҕоттон итэҕэһэ суох үөрэхтээх үтүө дьон буолалааталларыгар кыһаллар. Манна Васялаах Мирослав үөрэххэ талаһар дьулуурдарын өйдөөн, туһааннаах тэрилтэлэр уолаттар баҕа санааларын толороллоругар күүс-көмө буолуохтара диэн эрэниэҕэ баҕарыллар. Күннэй Антонов, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба. Республикатааҕы коррекционнай мөлтөхтүк истэр уонна көрөр оҕолор интернат оскуолаларыгар учууталлар уонна оҕолор бэйэлэрэ 2011 сыллаахтан оҕуруот олордуутунан дьарыктаналлар. Манна оҕурсууттан саҕалаан клубникаҕа тиийэ оҕуруот сир аһын арааһын үүннэрэллэр. Оскуола олбуоругар маннык оҕуруот сирэ баар буоларын өр сыл учууталлаабыт Анна Афанасьевна Седалищева хас да сыл туруорсубута. Ол курдук элбэх кэпсэтиини ыытан, үс сыллааҕыта үөрэнээччилэр уонна учууталлар көмөлөрүнэн оҕуруокка бастакы сиэмэлэр олордуллубуттара. Маҥнай утаа оҕурсууну, арбууһу, моонньоҕону үүннэрбиттэрэ. Онтон сылтан сыл аайы оҕуруот аһын арааһа элбээн испитэ. Онон мин санаабар бу маннык саҕалааһын олус үчүгэй дии саныыбын. Конечно, билигин күчүмэҕэ элбэх, хаччы үп көрүллүбэт. Ол да буоллар дьоннор көмөлөһөннөр бу ол кинилэр настроение бэннэр, поддержкалааннар маннык сылтан сыл аайы мин санаабар сайдан иһэр. Быйылгы олус үчүгэйдик помидор үүннэ. Олорго отону олордон, бэйэлэрэ кэнники дьарык гынар гына, оҕуруотунан умсугутан биһиитиэхпитин баҕарабыт. Оҕолор практическай били навыктарын сайыннарар. Бу хара манныгы сиэмэттэн бу продуктаҕа тиийэ. Ону оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Биһи саас уже тохсус маайга помидорбу кытараан оҕурсуутун сиэн ота кыракый да буоллар боруобалаан оҕолор үөрэллэр-көтөллөр аҕай. Быйыл саас учууталлар үөрэнээччилэрин кытта уруокка эбии тыква, дыня уонна помидор суордун арааһын олордубуттар. Билигин онтуктара ситэн-хотон улаатан аҕай тураллар. Күһүн табылыннаҕына өссө эбии малина олордуохтаахтар. Малина сирин бэлэмнээн турабыт, уолаттар хаспыттара барытын. Уонна ити хара буору эбэммит бу күһүн Учууталлар даачаларыттан малина да сиэх буолбуттар ону дьэ олордуохпут уонна онтон хас эмит сыл буолан баран дьэ биэриэ буоллаҕа дии. Он ону бэссе-бэссе эбит үчүгэй общениеҕа да үчүгэй, барытыгар үчүгэй дьэ оҕолор манныка ыллардахтарына мин санаабар наар дьарыктаах буолуохтара. Наар настроениелаах буолуохтара, сааһы кэтэһиэхтэрэ, күһүн хомуйуохтара. Үөрэнээччилэр сайыҥҥы сынньалаҥнарын кэнниттэн кэлэн оҕуруоттарын салгыы көрөллөр-истэллэр. Кинилэр оҕуруоттарын сибиэһэй аһын сииллэрин туохтааҕар да ордороллор. Онтон учууталлар оҕуруот аһынан муҥурдаммакка эһиилгиттэн мас үүнээйилэр саадтарын оҥорор былааннаахтар. Саадка отонноох ас арааһын барытын үүннэрэр баҕалаахтар. Сыл аайы кыралыы олордон истэхпитинэ түмүк результата мини питомник кустарников эбэтэр мини парк кустарников диэн буолуохтаах. Тамара Бочугурова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайдаа национальнай гимназия тохсус быкылаан үөрэнээччилэрин бүтүн Россиятааҕы президент улахан күрэхтэһиитигэр үөрүүлээх быһыыга атаардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу тэрээһиҥҥэ Саха сирин аатын тохсус кылаас гимназистар улахан сүүмэрдээһини ааһан көмүскүүр үрдүк чиэстэннилэр. Спорт араас көрүҥэр итиэннэ айар маастарыстыбаҕа бастыҥнары талар күрэхтэһии Владивостокка океан лааҕырга атырдьах ыйын уон ахсыһыттан балаҕан ыйын ахсыһыгар диэри буолуоҕа. Бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһии уратыта диэн хамаандаҕа биир кылаас оҕолоро эрэ киирэллэр. Маныаха быйыл тыа сирин оскуолалара туһунан кытта национальнай гимназия оҕолорун сэргэ Таатта лицейин үөрэнээччилэрэ эмиэ күрэхтэһиэхтэрэ. Бастаан республикатын куоратка бартыгар кайыммыт этэ бу. Буону ситиһэммит буону как то есть уже Россия Владивостокка кытаар сдьабыт. Класстан аҕыс эрэ уол, уонна аҕыс эрэ кыыс. А так бэйэбит класспыта сүрбэ тоҕус буоллахпыт дии. То настройбут күүстээх, а так кыахтаахты уже кыттабыт диэн уже бары бараары сылдьабыт. Атырдьах ыйын сүрэ биир сүрбэһис күннэри Ульяновскай куоратыгар олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сырдык кэриэгэр мас тардыытыгар норуттар ыккардыларынааҕы турнир ыытыллыаҕа. Бу күрэхтэһии Бүтүн Россиятааҕы олимпийскай суох национальнай спорт көрүҥнэрин фестивалын иһинэн ыытыллар. Манна норуттар ыккардыларынааҕы мас тардыы федерациятын ыҥырыытынан араас дойдуттан үгүс күүстээх спортсмен кэлэрэ күтүллэр. Оттон Сахабыт сирин чиэһин Сергей Фролкин уонна Василий Алексеев көмүскүөхтэрэ. Делегация салайааччытынан Дыгын Дархан хас да төгүллээх кыайыылааҕа Иван Белолюбскай барыаҕа. Маны таһынан Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинин тустаах үлэһиттэрэ хапсаҕайы уонна атах оонньууларын презентация нөҥүө билиһиннэриэхтэрэ. Бу турнирга уопсайа 16 спортсмен ыҥырыынан кэлэн кыттар. Ыйааһына уоллар хааччахтаах 125 киилэҕэ дылы диэн ыйааһыннаах спортсменнар кэлэн кыттыахтара. Биһигиттэн икки спортсмен баран бу аан дойдуттан хомуллан кэлбит спортсменнары кытта күөн көрсүһэн илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бэйэбит уолаттарбыт бэлэмнэригэр эмиэ бу талан ылыыбытыгар эдэр уолаттар ыллыбыт бу сырыыга. Эдэр уолаттары бу үрдүк таһымнаах күрэххэ бэйэлэрин холонон көрдүннэр диэммит кыах биэрдибит. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.